আলো রাওয়ালপিন্ডি আপনাদের স্বাগত জানাই। আমরা ক্লাস ওয়ানের আমার বইটা ইংলিশটা করছি। D, হ্যাঁ, D for dog, D for deer, D for doll, D for door, E for egg, E for eagle, E for ear, E for eye. আমরা একটা একটা করে দেখব। D for deer, D for deer, D for deer, D for deer. এই হরিণ। এগুলো আমরা ইন্টারনেট থেকে নিয়েছি, যার ছবি তার কাছে আমরা কৃতজ্ঞ। D for dog, D for dog, D for dog, D for dog. Dog. D for doll, D for doll, D for doll, D for doll. কত রকমের doll. D for door, D for door, D for door. বলো, D for door. যা, দরজা চলে গেল। D for duster, D for duster, D for duster. ক্লাসরুমে দেখেছ, D for duster. E for eagle, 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 E for eagle. এই যে ঈগল, ঠিক আছে? কত ঈগল, বড় পাখি, হ্যাঁ, মাছ ধরে, খরগোশ ধরে, অনেক কিছু ধরে নিয়ে যায় মুখ দিয়ে। হ্যাঁ, এরা হচ্ছে মাছ ধরা, হ্যাঁ, খুব মাছ ধরা এক্সপার্ট, ঝপ করে ঝাঁপিয়ে মাছ ধরে। তোমায় ছবি দেখাবো পরে আরো। এই ঝপ করে সে মাছ ধরেছে। E for কান, E for ear, E for ear, E for ear, E for ear. E for egg, E for egg, E for egg, E for egg. Egg মানে ডিম। E for egg. E for eye, E for eye, E for eye, E for eye. এই পর্যন্ত থাক। আবার আমরা আরেকবার দেখি D আর E, হ্যাঁ, D দিয়ে ডগ, D দিয়ে deer, D for doll, D for door, E for egg, E for eagle, E for ear, E for eye. আরেকবার দেখি আমরা। D, D for dog, deer, D for deer, D for deer, deer মানে হরিণ, এই বিভিন্ন হরিণ। D for dog, D for dog, D for dog, D for dog. D for doll, D for doll, D for doll, D for doll. D for door, D for door, D for door, D for door. ডোর মানে দরজা। D for duster, D for duster, D for duster, D for duster. E, E for eagle, E for eagle, E for eagle, E for eagle. এই দেখো ঈগল, দেখেছো? আকাশে বিরাট ডানা মেলে উড়ে বেড়ায়। হ্যাঁ, খরগোশ টরগোশ, মাছ দেখতে পেলেই, হরিণ, হরিণের বাচ্চা ধরে নিয়ে যায়, ছোঁ মেরে নিয়ে চলে যায়। এরকম এরা হচ্ছে মাছ ধরতে খুব ভালোবাসে। বিভিন্ন রকম ঈগল আছে। E for ear, E for ear, E for ear, E for ear. ইয়ার মানে কান। E for egg, E for egg, egg মানে ডিম। হ্যাঁ, এগ মানে ডিম, এগ মানে ডিম। E for eye, E for eye, E for eye, eye মানে চোখ, আই মানে চোখ। ঠিক আছে? এফটা।